Толькі за мінулы год на тэрыторыі вобласці ўжо адбылося 84 дарожна-транспартных здарэнні, у якіх 7 дзяцей загінулі і 84 атрымалі цялесныя пашкоджанні рознай ступені цяжкасці. І мэта акцыі — быць прыкладам свайму дзіцяці, яшчэ раз звярнуць увагу дарослых на недапушчальнасць перавозкі дзяцей у аўтамабілях без выканання абавязковых мер бяспекі. В рамках данного мероприятия сотрудники проводят разъяснительную работу среди всех участников дорожного движения, в том числе среди водителей, которые перевозят в салоне транспортного средства несовершеннолетнего пассажира. Напоминают, как и где необходимо сидеть ребенку для того, чтобы безопасно быть доставленным из пункта А в пункт Б. Сотрудники госавтоинспекции напоминают всем водителям, родителям, что самым главным и основным авторитетом для любого ребенка является его родитель. Поэтому необходимо собственным примером показывать правила безопасного поведения на дороге и в салоне транспортного средства. Большасць вадзіцеляў разумеюць, што толькі ад пільнасці дарослых залежыць бяспека дзяцей, якіх яны перавозяць у салоне аўто. Очень ответственно. Мы поставили два кресла. С самого рождения детей перевозим в автокреслах. Я считаю, что перевозка должна быть безопасной. Необходимо детей садить в автокресло, в бустеры постарше детей. Хаця толькі падчас гэтага рэйду ў некаторых спыненых супрацоўнікамі ДАІ аўтамабілях, дзе перавозіліся дзеці, гэтыя меры не выконваліся. За такое парушэнне правіл дарожнага руху прадугледжана адміністрацыйная адказнасць вадзіцеля. Але дарослыя амаль асэнсавана ішлі на такое парушэнне правілаў дарожнага руху. Мы приехали к дочке. Одно кресло было дома, а второе у отца. Отец уехал в командировку. Мы забираем детей к себе. Я бабушка. Ну и получилось так, что нет одного кресла. Пришлось ехать, брать его на руки. Всегда соблюдаю меры предосторожности, пристегиваюсь. Ну, всегда, да, за только. Заключается в том, что у меня как бы нету третьего ремня, как бы пристегнуть. А мы едем выступать с Малоритой, как бы я вынужден был ехать. Ну а самым дысцыплінаваным вадзіцелям і дзецям на гэты раз былі падарункі ад супрацоўнікаў ДАІ. Я хочу напомнить, что в салоне автомобиля ребенок в возрасте до 5 лет должен перевозиться в детском удерживающем устройстве, автокресле. В возрасте с 5 до 12 лет в детском удерживающем устройстве это бустер, либо специальная подушка для сидения, которая позволяет безопасно пристегнуть ребенка ремнем безопасности. Падобныя акцыі пройдуць у многіх населеных пунктах вобласці. Юрый Печур, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».